Siya ni Felix Dumlaw Tubania na taga-Kabarwan tayo. May isa sa ti pamati. Kasi ket may isa kaming iti Legion of Mary dito simbahan tayo nga tayo. Naladingit diri na ili makita iti dayto yen napasamak iti simbahan tayo nga iayaten tayo. Tay nipod pay di ubinga dayto nga simbahan iti nangrugyanan iti panakimisa nanang kanitatang ko lola iti daami na makingkimisa iso nga nakateg unay dayto nga simbahan para kaniya ket sapay kung maapo tatarigagaya kung nang may subli iti dati nang nangruna iti kampana ta iso ti kampana iso ti mangriing kanya iti binigat nga may agkararag ito nga naldaw-aldaw nga pangalaak iti pigsa nga agtrabaho nga agmalmaler ket sapay la kumaapot tatarigagayak unay-unay nga may subli ti dati tanapateg unay kanya dayto nga simbahan agyaman nak apo iti panakaawat yu iti napasama dayto nga gingginen Diyos tagina apo.